mea te Nofoa ai, le tu o le whamamau lea. Lana foi o ao o whamamau. Ui e whananoa. Vale o tau loto e o tau whatua tua i le tua i whatua tua mai fu i atea tere mea no whai ma mauta o tu maa le mwhai le oti o le ola o angeru o li o e ma losi Nei un po' Beatri o le maurunga o le loto se tasi mea na whaia le ma whaia ia mea o na whaate e seina mai tātou i le lofo le tunga lo ia ke visu Yesu o tātou li wai nei so tātou e ola mo ia nawa e o te fo se tasi mo ia la wa a fai tātou te ola mo le ri a fai e oti mo le ri le nei pe ola pe oti tātou te ngata lapo le ri tātou wa mea lava lea ma liwa ke riso o toi tū mai ai so e fua mai ai ina i whai au ia mali e moti a toa mai o i whaftaia le atua te maa o tātou li o Yesu ke viso le whana fuina ki tātou ono o nā lofa tele ina i u il wha moimoi o ola i toi tu mai o Yesu ke viso na ye moti i ku tofi le pala le se le anga nganga o e a me tonu o le ao le tu le i le toi o fo i ya te la to se me tinga al pe la to e moti i manatu e vale mo la tu fa mai peso Latu malaya atoa Latu malanga ese atu e pe Latu whaotia ai peta o ia Latu lo Latu manui au sunga te tau sauninga lea kwa tau nuk mai saa tina te akomo ia Valuao Anisi Leali'ie'e ona to sa la le la por putoma e la wala sunga no pes ke nei ta o no mai do wala Alofa fai deu ya ra mo mai fa lo na o pulenga mo maftanga tina al pulenga i sini sifu ya ngai mai lor tatu pai teu tatu pulenga maftanga tina
Angai Moimoi o Valuao. Sina Atua ni Pulenga. Sina ya Anisa Niti. Sina ya Papa Pai Mali Manganai. Ai lava papa ma penesa sumaya na ulenga ma ba futanga tina ma Latu fa lo ma lo fanga Valuao le Latu sinkelea na ya tabili ya mane mafuta matuna sinkelea mafundele Alofa tuna after Dali, Tinada, Anisi, and Rau tatu o ilu more tuol tapu inga, we whanau singol tatu tina lita, rau tatu tapu i le tu.
le nganga mātou whasangai maro mamaru le tamae ara i le tāpua inga nei. O mātou la ngona le mboni au mā waenga e te whaamawhanaina ma e le tukurafo ina i mātou i teimi whapenei. Mātou atu ma le whiawhia tui dātu le mātou tina i au mā te tāpua inga. Ma iei uatu ai nei tāpua inga whaasisilina o lowe inga. Mātou ai o iatu ala i lau suafa Iesu. Amen. Iesu e alofa mai, o mai ai hai mātou nei, i tu mau ai atu i mātou, o loa nganga sa, te lau sutolu pese, tātou te pese.
o le paitau ina o tu spaia. Tu si pilia mo tātou i nei tai au, ua maua mai i le whea nei fōu. Le tu si ia e peru i lona mata upu e iwa. O le au whaitau ina mai le whai upu e lua se fulu ma le tolu, o na whaangata mai loa le whaitau i le whai upu lua se fulu ma le balu. Our scripture reading this morning is taken from the New Testament. Hebrews chapter 9, I shall be reading in the Samoan and also English translation from verses 23 until verses 28. E peru ilona mata upu e iwa, o le au whaitau wina mai le whai upu lua se fulu ma le tolu, o na whaangata mai loa le whaitau i le whai upu lua se fulu ma le valu. Whaafonga maia, ia whionga pa ia ro tātou ali. O le mea lea sa te tau ai o na whaamamaina o whaatusa o mea o le langi i ia mea. A o mea wha le langi lava e whaamamaina i tau langa e sili o na le lei i ia mea. A wawa le ulu atu ke riso i le mea pa ia ua whaia e lima o le whaatusa lea o le mea moni. A o le langi lava, ina ia i loa ai nei, o ia i luma o le atua mo i tātou. Ai le ina ia vatu so o ia, e ia mataulanga, pe o le osi taulanga sili, o na ulu atu i le mea pa ia, i le atau sanga ma le atau sanga, ma le toto ese. A wā ana whapea, po o tatau ana tinga ina whaalasi, o ia talu ana whaawaina o le lalolangi. A o le nei, ua tasi lava le whaaria mai o ia i le whaatoanga o tausanga, ina ia awe se ina le angasala, ina ia whaia o ia e ia mataulanga. Pei ona tō whia mo tangata, ia tasi la tō oti, a e muri ane o le whaamasinonga. Na whapea foi ke riso, ua tasi lava o na watua o ia mataulanga, ina ia aveina i anga sala a le toa tele, e whaadia i foi, o ia ia tei latu, o e whaatari atu ia te ia, i lona foi whaarua mai. E le ina ia aveina anga sala, a ia whaolaina i latu. Thus it was necessary for the sketches of the heavenly things to be purified with these rites. But the heavenly things themselves need better sacrifices than these. For Christ did not enter the sanctuary made by human hands, a mere copy of the true one. But he entered into heaven himself, now to appear in the presence of God on our behalf. Nor was it to offer himself again and again, as the high priest enters the holy place year after year, with blood that is not his own. For then he would have had to suffer again and again since the foundation of the world. But as it is, he has appeared once for all to the end of the ages to remove sin by the sacrifice of himself. And just as it is appointed for mortals to die once, and after that the judgment, so Christ, having been offered second time, having been offered once to bear the sins of many, will appear a second time, not to deal with sin, but to save those who are eagerly waiting for him. Ia whaamanua mai le atua, e ala i le whaitanga ma le whaalongolongo i nei tai au i ana whionga pa ia. Ia tū mau pia ia te ia lona lava vi inga, nei maso umase ia o i le whaavavau lava. Amen. O le a tātou toi pepese i le pese lua se lau whaase fulu ma le fitu. Lua se lau whaase fulu ma le fitu, pese tātou toi pepese i le atua.
tālo sanga, tālo le whawhtai, whātoi senga, matui nātu nisi o tātou manao I le atua. Sei o tātou I fō matatalo I le atua. Lo mātou ta mai o I le langi, ia pa ia lo suafa, ma ia o mai lo malo. Le tua lo mātou ta mai whawawau, o le tua fōfoa la uafio, na e fōfoina le lalolangi le ai o se mea, na o lo alofa tu noa, na afu ai le lalolangi mātango fie. Tau alunga lava, I le tangata e whai mau whātusa paia. Ina ia ola ma vivi le tangata I la uafio. A ua umaona e tu ina mai le whawhanua. I taimi maaso le tangata I le lalolangi. Le tua lo mātou tamā. O le afuanga lea o la mātou. Māfutanga I le nei tae au. O sio mātou tina. I ona to e sauninga. Mātou mua I vi ia la uafio ma lo wanga le lei. A o lo alofa tausi. Ua e momoli mai ai le soifua o lau au whai ngā luenga. Tainane a inga na lua. O wo mai masani. Ua mawhai o no mātou mafuta I le nei tae au. Whamanuina la uafio. O nisi sa whai malanga mai atu nu e mamao. Samoa ma New Zealand. Ma nisi si tete o le nei atunu. A o la uafio taitai malanga. Lea ua tau nuu ai le manuia le nei tae au. Malo whaafetai le atua. A wawo mātou maua le nei tae au. Toa ma le tae au maninu. Ono lo alofa ia I mātou. Mātou whaafetai ma vi ia la uafio I le soifua o sio mātou tina nei. Le tina sa ia whawhai lele ina se whanau ma se ainga ua tutupu mai ai e la tau te whaau ua le whiangainga ma la uafio. Vi ia la uafio I le soifua o le tina whawhai lele ina o le whanau ma le ainga. Mātou vi ia la uafio no le soifua au no lo mātou tina. Sa ave ai o ia, ma whaletua o whasoasoani. Ma whai wai lana tautua, avea ma ti a kono I tonu le nei pūlenga. Whamanuina la uafio, ona o lona soifua tautua. Na ia momoli mai ai lona soifua o onga tāua. E whai ma whalea onga tāua I lo mātou ola. O le ola whe alfani. E whe tausiai, ai maise I au mātou langona lo mātou whātau waa ma le loto māngolalo. O ana ia mea whai ngā ruenga na e whao ngai na ai lo le soifua. Whai lea ma whalea onga tā ua I lo mātou ola. Fo ia tu lava I la uafio le vi inga, o no le soifua o sio mātou tina nei. Mātou whawhetai le atua, wa vena to e sauninga o lo mātou tina. A o awala wa e saunia mātou to e wheilo ai ai, e le ngata o au na whaife au, o ainga o wo mai masani, o mātou wheilo a I fia I le nei tae au. Mātou whawhetai le atua lo mātou tamā, I lo alofa ia I mātou, e ala I lau tusi paia, sa o mātou whaalongo e le nei tae au. O le tusi paia na te au ina lo mātou wola le whatuutua. Ina iau mātou loa lava whina ngalo wheta lai mai mo I mātou. Whamanuina la uafio le atua, o na o lou, me alofa tāua ia I mātou e ala I lou nganga paia.
na te au maia le mawhanawhana I tu aso whapēnei. Nā te pai maia I mātou, ma au maia le mautinoa, e iai le ola I talatu o le oti, le ala leo le maua I mātou o le mawhanawhana I le tai au. Sili lava o mātou whaafutai. O le taulanga tōngi ola ne saunia, e ala ia Iesu ke riso malona soifua ofo ina mai. Na o ia ui atu I le sa tauro. Le oti ma le tūnga mau. Na ia so sofa ina ai le pōngi sao le tūnga mau. Ai whaasu sulu I ailo na malama lama. Ua vea ai le tūnga mau a nao se mea tufua. Ua ia li ua le matui tui o le oti. E whai mau mātou wala I talatu, o le ola e whawawau e tāpena ina mō I mātou. Ia tū mau I la uwhio le vi inga ma le whamanu e le au noa. Nei ma aso ma lava o lo mātou ola. Le atua whaafonga te tāloe. O e si la fia le tāpua inga o tangata I le nei tae au. E tele na uano ua lofa, ma lo wanga le leia I mātou. E panga lava lea. O I mātou lava o ni tangata angasala. O I mātou o tangata ua le tonu I luma o le sila whanga lau fio. Mātou te talo le atua. Whamangalo I mātou. Whamangalo si o mātou tina. Ma ia mapu atu I o ao lo na nganga le atua lo mātou tama. O I mātou foi o soifua maola I le nei lalolangi. Le atua, a vea ia le maliu o Iesu ke riso, malona toto na whamalingi ina. Whai lava lea ma vai māngalo, sau ina ai I mātou. Ina I o mātou la ngona ina le salamo ma le whatuatua I la ufio. Whamangalo le tāpua inga o tangata I le dei tae au. Ne atua tali mana oe. O lau o fio lava e malie ai o mātou mana o I mele le iuma. Mātou te talo I lau o fio. Alofa ngia le nei aso, ma le wha moenga o I mātou, to e teimi o lo mātou tina. Ia li tia pēi mātou malotolotoi lo wangang pa ia. E tau ai manu wha moenga uma o ainga na lua, ai misio le au whatutua o mātou whatasi le rei tai au. Mātou te talo I lo lava nganga wha mawhanawhana, ia I lunga leo le Nofoa alo. Pa ia o ainga na lua, ma I mātou uma. Mātou mana tua fōi le tua lo mātou tama. Tāpua I mamau mai o nisi ua le mawhai o no mātou whātasa. Ia iai lawa le mawhanawhana, ma le nganga o lau fio, manu iai le lātou tāpua I mai, au wātoi aso lo mātou tina. Le tua lo mātou tama, mātou te talo, ia ai lātou e na whai malanga mai atunu e mamau. Ia I foi le teimi e to e taliu ai mea o nopia I ai. Tai malanga lava lau fio. Ina ia whatau nuu I ainga pe a mai a le whamoe o sio mātou tina. Mātou manatua I le nei tae au le atua lo mātou tama. Le alo atu o lau e kale sia au. I le whamana tuina o le taunu ai o le talalelei le nāsa sa o muamua. I Samoa I so mātou atunu. I o mātou langona le tāua. Le taunu ai o le talalelei na I o mātou ta pena. E le ngata o mātou tau langa pese. E ia whapea o na tā pena ina I mātou uma mo lau fio ma lau talalelei. Mātou mana tua ma le alofa le atua lo mātou tama. Le lalolangi vevesi le whewata ua I ai.
Ia iai le file mu ma le manuia o lau fio. Mātou la fo ia tu lava i lau fio. Wha moe le ne yaso. Taimi fo i o mātou wha longo i se upu wha mawhana mo i mātou. La unga lau fio e wha mawhana ina i mātou. O mātou te talo ia. Mātou tu ina atu whaatasi ma te talo lilo i le loto o le tangata lawa ia. Whaia pe ia i lo lava whina ngana. Mātou te talo ma ole atu. E ala ia Yesu o lo mātou ali ma lo mātou whaola. Amen. Ya, tu sai mole, tatu porkalam mole. No leo, mole mau. Mau mole. Ko ia nga stoto ya mata yo ainga por mutua le walu ma luau yo na so mele ma por mau ngo to ina por leao fa su ainga ya non to lu por mau fi au ya to es ya ambo sha no ya fo sa ko mutala ma ftanga ma ta to tina o no ne na stoto. Ia o tau mai a te au. O tau umau e tinga ina, ma mawhatia i a rengo. Wao foi e maroro ai o tau. Ina whatua tua ia i leri o Yesu Keriso. E ola i oe, a toa malau ainga. E mua lava ona o whatulau, e le paia ma le mamalu poto o le toe sauninga o si o mātou tina i le nei aso. I le susu i lau susunga a le taitai o le sauninga, lau susunga i le toe ina whaatonu, si me ona tai. Ai maise lou au waa whiriwhiria. O le au whaalele lupe o le tala lei o le wha o le tanga ni nei aso. I le swafa man malo Yesu Keriso, le ao le kalesia, e maangalo ai se leo le au ono, i se mole maku upu, o le au tangu whai ai, i se matou tina peli. Sa soifua mai o ia, i le aso luas fumatasi o iuni, i le tausanga tasi iwa whafitu. Sa whai poipo atu i la na o mua, i le aso luas fulo au kuso, tasi iwa lima wha. O i lātou, na tutupu mai i le nei tina. O leo matua, o au le nei i tau talatu, vai anele, mamalo tapua inga. O lo wingoa o masitoto lunga. Lona rua o otara, o le tama, o lo o mau New Zealand. Lona tolu, o talo le Valuao a Anisi Leali'ie'e. Lona wha o Kuen, Malaysia. Lona lima o le ao, whaasa o tau loa wa alele, o lo o mau i Samoa, o lo mafuta nei, i toi taimi o tina. Lona ono, o le tuangane a ta elefanga, o whailani i Paula. Lona fitu, o le matau wii lea, o le sunga i le fefe au, i atu ese, o le tau lama tamata, a le lo matua lea. A o le pele foi lea lo matua lea, lo tau to mai nei. O whanau, e tau rua sipun mari wha. O whanau, po o great-grandchildren, a le lo matua, e to rua sipun. O le au le toe a saina, le o ngā sami nā saina i le pō o tuanai. E tusa o nisi o mori mau, tuangane, ma le uso, ai maise na i o matau a inga. Sa lata o mori mau ina,
I soifua au ona o le matau tina. O le aleto e o e sautala, a e Paula se mea o te fia tautala ia I le aso. O le aleto e maua sesi mateo mai e whaatawhao I le pinko a Simeona. Peia ona mo le mau, le susunga le fufonga o le e ka le sia le toia ina, le sunga ia Valuao, I le aso o le mateo a Spana. E ala mua mai I Valuao, e tatala le pa, ona o le lo matua. Au, ia le ufa mai Valuao. E le toa sau tatala se pa, le anga le ua le se lo matua. Sau e tatala I le pa. Ia e pei o mea ia e whaangano mataa ia si matau tina. Ai mai sea o au tangata nei. O te alu mo whea vea ai. Ama o e whai mai ia te au mateo e fia alu le shopping. E te whao. Ia e kapenga I kongo taa wale. Lana woka. Ia pe koru wha ako. O kere loa e wai oisi ako e ave unga champa ma me papenga. Ia ona mao lea, o lea la ua alu. A le upe o tau wa lea lo mawhawha. Wale e sisi. Sa Nofoa o au tafa. Pea mao o ta wale. Ai mese lau. Ele I tai le lima. Awa tapena. Le ako pinku. Te whawhitai ina I o tina o papa. Ma e penesa. O le ua alu, le lua uofa pele pele. Le ale te vai e tatu tuwhinga. Ia, o lea. Mama. Whaftai mo. Lau toi upo. Ia matau whaia mea uma e lila tumakwaru. Leanga o lo winga lea. Paula kan matau tala. Ia manuia lo whainga malanga. Tahi mala. Ma wasa o Nofoa nga mau. Matau nofo nei o nang. O ai. O le asa so o atu. Ai aluia oe I le langi. O lo whaatatari mai le toia ina. A tonu o ia lea ua waweina na e agu. Ia e matau whaamuri nei o mai. Tau ina I whaamanuia lea tua taimi o le sauninga. E maise lava le awa e pilia o nei asu. O le awha aiu na mau e le matau pese au alofa I le tina. Hallelujah.
ua o le tina peleina topa e ui I le matui tui ma le tinga o le atuana ia au mai o ia ho ina te ave ese ina le whanau pele ua tangi mai ala o ai e ase e whaama whana whana o I la ulu pele asa whalele wane fo I mai ua mowi le vai tua e se I e a apa mai wa poni sa uma I la uba ai o a Alofa sa I e whaama whana whana mai o a Alofa sa I e whaama whana whana mai Talela vai nui le ona loi mata ya so malava Manatere la poi sarta Au sunga I te tai, I alo o vai. E sa o le toe sa minga o tātou tina, e ia inga. A la ta o toia le mamalu lea, a ane le paia o le tua, e ana le tua so paia o afuai, o le tātou mafuta. Nei lawa se manatu ia te oe, toi fai se tala, leo wa mawhatotonga le mamalu tu sa mori maule ia ala tau whaia se upupupu e tu sa malo tu la yatu ma le Valuao whawhitai lau sunga le teitai I nā tu ia lau au auna e alu ma le file mu au a wawae o mata I lau whaoratanga o puia le tue ina o Simeona ua malie e le tala le lei ma le whaao le tanga le tua o Valuao e lo tafe I o nā la toto ma tā ua o le toto o na tua a sao e le tala le lei e lai tu o le ainga le sunga ia koria. O mātua o tina o Valuao le longa tua o ini. E tupunga mai to inga no ia yuta, ma le longa tua ia penina. Sa fai fiau le kale sia metutisi. Ia pena fo il nei tu o le ainga. Valuao o le tangata o le tala le lei. The story really goes 77 years ago, begins. A twin was born, one was born at 8 o'clock at night and returned home immediately. One was born at 8 o'clock the next day and remained in the world to carry on with the journey of the world. E mānaia le taimi wālo e Valuao. Wālo le taimi o le oli mai o le taunu o le sāvali o le file mu. Ai o le ala le tauai e file mu. Ona o le oia sāwhai mo sāvali o le file mu. Taimi o lona o langa, sa ola e le lalolani. Mori mau iai e mai o le tina file mu. Le abethe au le tala le lei, e ona I tuaso na umai e le tua.
lona winga a fai tautala i taiao ma tāneu whengai maleata. Wa ole la gia foi o lei tu o le tala le lei whale u mautuangianga. E te tau leanga e tu punga mai le longa tua i taiao ia. Taimi o le tala le lei. O le unga ali e mori e maluma Valuao. O te whatu saina i se uoa le a whaa ma le savili. E a whaa muri au manu. A e savili e Valuao. E a lua le ato muri au manu i e peo le agi e le asio. Ia ai tolo tua e ama si o matua. O mana tua leo le tala e whai. Ia Elia. Ma le mea hoi na solai Elia. Ai mai. Ua sau le wha ai leo iai le atua. Ai te iane ua sau le leo fi le mu. Ia au nala iai le atua. Salve va penale. Fi le mu o Valuao. O isi talo o Valuao. Ia ua uma o no tau whaafonga iai. A o lo tu lai. Tau tala pēr ma le nganga maulalu. Le sumai le tu o le aiga, le sumai a kolia. Tupu mo tamali i o le lai tu o le aiga. Ia e whapea fo i le tu o le aiga. Vea le awa noa mo le tuai whaaftei tele. Le pa ia ma le mamalo le Kalesia, St. Clair. O le iai o Valuao i tonu la kutou Kalesia. O mātua o le whaifeau. E lese fesota inga whaingofie. Ai whaafetai tele i loto wanga le lei. Ma loto whaaloalo. E ei lava le tele tonu. E lei... E lei i whapea na iei ni taimi e lei whale tonu ai le valea. A wala o na uli masao ma tau nuu la na whaulaunga i le mea ua ei nei. O loto whaaloalo i loto whaifeau. E le whaia ma sui le lai tu o le ainga. E momori atu whaafitai pai e le Kalesia. Ma alo whaafitai. E wafo e ni taimi ia e le solonga le iai. Ia ui mangalo lo matou tina. Pape hoi lau sunga i le taitai o le ni taiao. Au sunga le joino le pulenga. Au sunga Simeona. E au te talitonu e whapena hoi le tonu le pulenga. Whaafitai tausi. Whaafitai te talo. O lea ua fo il malanga alo matou tina. Ea o lau te talo. O lau te talo ma lau tausinga i le upu. O la fola. Ea mawai sona fi le mu taimi le taunga mani ai. E la lea. Le tutaua lea o tula iatu e whai msui. Pa ia ma le malo ainga na lua. E momori e tuaila matou haftai. O la matou te talo le pa ia le Kalesia St. Clair. A pe hoi lau sunga le toina ma le pa ia o le pulen. Ia whaamanuia tele le tua. O fi matiu te o wala winai. Ia ile anga le lei o le tua. E ia o le tatou ainga o le lotu. Wa uma le ola o le tatou tina o le lotu. Tau tuana ma tatou le tala le lei. Pai pe i tatou ma au auna le matai. Wala wina i tatou. A foi in whale tonu o le nei ainga. Ia ui mangalo i lau sunga le taitai. A pe hoi pa io le Kalesia. Lo wawhenga iai tonu la ngā luenga le tua. E ala matou tala lea. E le tali tonu ngai le wha mata whau waina. Sa matou tala. Ia tala i mai pele tua mo i tatou. E se teimi o lumanai. Valuao. E sau ia i nāru. Walau ia i langi maa. Ia manuia lau malanga. E le nuu wa sao nia le tua. Pena ina mo i tatou. Le whanau whatua tua. Ma ia tu mawatu i le tua lo na lava vi inga. Nei maso umai whaavavau lau. Amen. Manuia le sao ninga. Sunga le teitai o sauninga. Sunga toina a tonu teifu. Pe
foi o maala ni taiao. Tau whatu foi le mamalu na fia. Malu ne tapo inga. Suwe to ina ma whatua. Kau whinga ringa pa ia le tua mo to whatua. Ia le mamalu pulenga. Whale balu le tato pulenga. Me se foi Samoa. Poto wo mai masani. Tato mafuta le ne tau whalava. Tu lai malo whalo al tele. Fese moe mori mau whaleanganga. Mo le tina te akono ia Valuao. Uatea Anisi Leali'ie'e. Ia manona soifu au auna. O au olana whaiwheaga. Ona sawa lea o lea o iai tālini e lima. O mai si tālini e lima o whapea mai Leali'ie'e. E tu mai a tau e lima. Auta o maua isi tālini e lima. Na taunu mai Valuao i Australia i tau sanga tasiwa i waono. Malotu ai li whakasai pia main i Liverpool. I le susunga i aluteru wai whale ma le tinai a Teresi. Le tau sanga na so ai le tasiwa i wafitu. Na whae e aino le tofu te akono mga lue e loa. Tau sanga lava lea na tau nuu mai ai. E ta maa ia Uatea muli au maru Leali'ie'e ma New Zealand. Ona whau ia lea o la tofi te akono. Ia muli au maru Leali'ie'e. Tau sanga tasiva iwa maru. Na suke ai muli au maru i suenga wa o soswani. Ma whaamanuia ina ai. Muli tau sanga tasiva iwa iwa. Tasiva iwa iwa. Na amata ai o nga lue le tina o Valuao. O ia o se whaletua o le awa o soswani. Na si tia mai ka le sia mai Liverpool i Ruti Hill. Ma sui ai le ngoa le ka le sia i a Ruti Hill. I le tausanga lua o lua. Ma whaawau ai le soifua nga lue o le tina i le whakasa i Ruti Hill. Tausanga lua o tolu. Tu malo ai le sungu ya luteru wai fale. On fa pele ona vele sungu ya wikilifi wai fale. Mal faltu ya sherry faife au. Manga lue ai muli au malu ma Valuao. I lalo le tekta inga. O le sungu ya wikilifi wai fale ma sherry. O le tausanga lu o tasifa. Ile masino o kuso. Whama ite ai e muli au malu maltina i a Valuao e whatuina o se ekalisia. O le aso se fulu au kuso o tasi wha na whatuina alo i aari ka le se fou o lenga le nei e whakasa se klea. Na whauau le soifua au auna whaltua i a Valuao i le kalisia e whakasa se klea. Au tau sanga lua o na maliwa el tama o da inga ya muli au maru. Nea wao so swani o le kalisia. Mon fa pelea o le fa amuta ai le tofi o le faltua o le wao so swani. I totonu o le kalisia ulenga malutanga luenga. Au tau sanga na soso ai. Uafe luosfu maltasi. Na fa eti ai no le tofi fou i totonu o le kalisia malpulenga le te akono tina ma manglu ngalue mai ai o ia se o ina ua whaama na waina le tua na ngaruenga le asovalu o kuso ua o lua wha lono winga e lua se furu ma leono tausanga tau tua ma ngalue le tina i ngaruenga le tua i totonu o Australia nei. Ai e ye le tali tungunga na mata mai soifunga lue le tina i totonu o le kale sie sale lua i fale alili e ui ele i maua ni wha maumaunga a sa o mawai tala i niso te ma tina ma tutua o Valuao i totonu o le kale sie i St. Clair o te umai se maengo le launga o le tato o li i lungo le maunga e wha matala tala ai e wha pea. Amuie ang malu o
mai fai mo lātou tofi o le no. A muie loto mamā, a wā lātou te ilo atu le tua. A muie whatupuina le file mu, a wā e taua I lātou o a tali'i o le tua. E leo se tangata e tautala so I tutonu le kādesia. A whaali sona manatu I fono le kādesia. E whapea na saunuanga. O le mea lava e au tasi ai whina ngaro le kādesia. A ia maua le whaarufani, ma le loto ngatasi. Sanga lue Valuao e tutonu o le au whaipese. Se tasi foi o tina matua o le au tarawou. Tina matua foi le mafutanga tina. I ui lawe tona iti le mafutanga. Ai pele ia te ia nana mafutanga. Sa au auna Valuao I le au tau whai. Le au leo leo. Valuao se tangata e lo loto no na silafia o le tuspaia. A wa e loa ia na murima. Ia maruna soifua au auna. Sa tangia ai. Ulana tautua I totonu le kalesia e le misi lava se me fai o le loto. Wati nae o le lofo le faifeau o taulanga ma so se ngaluenga o tau sala e le taitai lava o na misi se taulanga Valuao. O siana benefiti te ilua vai aso na mau e maua. Na ola ai Valuao ma wha polo ia awa me fai o le loto. O se tinae ngalue ma whamaoni I le me ngata ai nona mawhai. O se tinae whaaloalo tele I tangata oma ai meise nona whaiwheau. E ese le tau se whengainga. E ui oa ola na tama ai le tai e whale maru. O le mai aso na iei o ia le whale maru. Na maa oe mata awile e asi. Ia maa aveisa na supo. Ia maa tau no atu. Ia ona nofo mai leo I e runga. Lotu leo tau I tau whawhanga na supo. A wha mai le tala Valuao. A whetai le whaaloalo. Wai ea lo tangata whatau waa. O lea e whawhanga mai ia te au lau sunga le whalatua. Kai whea. Tau si whenai. Awai le atua. Ana au au. Nei tai au le mamalu le tapo inga. O a o le whaiwheaua Valuao. O te whape atu ai lumo le atua. A lumo le nei whakot tonga. Whai masui le kāresia. Mā tō te whape atu ai. Ia vi ia le atua. I le soifo au auna. O Valuao e te tonu. O le ngā ruenga le atua e te tonu o Seklea. Whaftai Valuao. O rea mātu whauau o ngā ruenga le lei. Le whai. O a meo tau safia. Loto mawalalo le anga loma le Alofa. O fua I o le anganga o fua mai. I to tonu lau e kāresia. Mātou te talo. Ia maua so Nofoanga. I le mālo o le tua. Ia whamanuia le tua I lo whainga malanga. O lo whaanga. Lau e kāresia. I Sainglea. I manui tele lau sunga te taip sauninga. Tele malo ne tapo inga. Le swafa man malo Yesu Kiriso. Leali'ie'e ma le whao. Ia soifua ma ia muia. Puxe, nungo le whao ia le. O kalami whamea.
sa muri mau ale e to e sistale ni ta po e le upore tu nu e foi le pau Sofia pa tau tai foi le o se te me la foi me le upore tu nu e le tau la e ia e le tau fa fuluna pau Sofia no foi tu pe tau lo fonga tu pe fai ai le tau pau ina tu pe fai ai o se te me la foi tau lo fonga e maua ai e te tonu e papenare tu pere tua na lafo mai e aua i ula na aluenga i senkele e le tau whafuruina re pao Sofia so i fua tātou tina ua i lo uma me sere tātou purenga manutanga aluenga whamoe pe i ai so se matua la walo na unga e fai tauranga i leri e lala lena na tuaia muria umaruma Valuao e aver koe tangata na fua i leri moi la fai tauranga aver to esa marua au marua na marua leo to esa i Samoa mo le karesia i le ulang fa ya ona ya na anga mai le mata veli na doi la lo sunga kilifi telo de me utan no ya muria maluma Valuao ora fa maro silen fa ya to mama tina sia sia fa ngo fion to mo ni au lo tu nei ale o ara ainga e wha ma ite se au lotu e wha o ngai i taula le mwhaiona e ilo i ena o le tua na silfia i ruo lotu tele whai se au lotu wha o ngai e lau ko ta au ranga u mau na o ta wina e le tua i le e tele tau sanga vai whau kua ngai a tia e rola au lotu sen kelea o tem foi ngatai e pion sa noa e sunga kilifi wa mata na langar ngar we ngor hol ala ulo ani fin ngar moliar foi fa o fa mutu o muri o maru Valuao e foi na ulo e fa nga ia ia si ala ta ala e un mul moto es eu sanga o su fa ya o so la su fulu na amatai ngar bana e sauni ale o lotu e fai ale sfuta usanga le sfuro o uso lenteni ai mali Valuao le stofi e sto naile pa Moimoi le sfana o le lotu au ta ia no vala una Olna le stofi le tau le vai a Valuao le incorpora stofi ava pertala i no mai e incorpora stona ava le sa ave si lo mutuai le por ma na tungana Valuao e Moimoi nei wano so i fua sa fa talia to ese mora lotu pe tau nuu ia le wha Moimoi o le sifuru tau sanga sin ke lea a wao le wa wha tia le wha Moimoi e le ima fawina e whaifi au mara urotu o teimia e roi Valuao ae wha aftai whaifi au mara urotu e le a vea le wha maru mai o wha noa noa na ufiti aia au lotu mala na to lopa ai fa Moimoi o lotu nana se futa usanga na mau e whaingata ulanga au lotu le tino tupe se lau sfumar tasiafe si au lotu to ngau loto tele whaingata whangasoropo kare me to se mo wharu molong
Ya wal te rea le tau whairoina. Te leo tusi ngai ngom wha moia na ia mātou pūlenga mātou te oi e whapea mai lava e. A le te tala e au, to ina pe whai o to ina. Tala to ina e whai o whai au. A se ulpo kala me whai au. Wa la talata e whai o. A wha mea la whata whiti al whai au. Na i whale matenga e il tangata e tau arunga ina wha Moimoi. Ana sawa na tau arunga le tina ia Valuao. Whai ngā tau langa e Lotu. Ili nā asu. O whawhai tele uso. O waina o tātala noe pōra stofi o mā oltala. Sa uwhai atu to ese. Aua le whaatalia ia te au lo tina. Le la waru le fono o le mwhaion toi to lopa, la waru le fono a ina. Ai le wapea o no fono toi soi fuare o lo tatu tina. Whaila o por kalame. Ai e whingaro e. E o lo tina o te reisa o lesi meo iai. E waftai o sol whai to ina. Na e whingaro e. Whatali atu Valuao se i upsau. E iai le asun nei. A Moimoi nei. E tau mai ata. Ma o lunga lau whaaloaro mo lau whinangana. E pēia o po Valuao no whai ata huti. Oia. Whatali e koe lo mo tua i. I lo mātua i whai mai. Mbawala masini na te or ken water. Whai mai e whesoasoani le vai e fo iai lungu. Mai sika. O le mai tanga pepa i e tu whai la au lotu e lotu maua lungu msuka. Au no fo i le tutupakia o le umalu Valuao. O le la u iai pepa vai whai. Vai le whiololo e nungo le toina. O pole o te i mai a le rau sau ia su ungai. O i te duaso mo sau e mai. Mai Valuao aua. Pe umatu ia toma i te mai. Ia pe rua e nara kuta marau whilit. Ai le toi raku. Ai musu Valuao sau e mai lava. O lo ara mafu anga e whaifa o lo unang no Alofa. E ngata ia Valuao ora e mātua si ma au lotu. Ma te oi ki e vai. E au mana kisi diare. E nau nau e. I te Alofa i ngai mātua. Whi pēr whiu ngalo tina. Sao leia sao noa ngātua ina ia te pare au. Nau ai fo i ren mafka ngā Valuao. Uri o mako. Ai whapena fo i lor ngāri i rea tō tōru rea e ulenga. O papa. O e penesa. O Valuao pe anu whea kudasuna. Whiro e mai. Ao no poto mafka ngā tina i tō whinga me whapena. Ai whai seipiti. E le wala umoi Alofa i whatu wala u whengaru e ngai. Nā tō te alailai luma. Ka pa umoi Alofa i a Valuao. Ka e penesa. Ka papa. Nga ngā Alofa i whaaloalo i on tina. O Valuao la, sa vili. A pena fo e penesa. A o papa. Pe ia mure umbaro le asio sior me. Ya. Taro sia ia le. Ka Moimoi. Ya, whai le aru o Valuao. Si i tau whai mai e le asio sior lo motua la. E sau e wha sa vili e peo sa video. Valuao. Ia i upue i le Iones Fufa alona pe pois fuwa a mafuna Yesu no so e mo Yesu e que le auto e mato alo fa auto o la mato la to umla la lo mo lo po Yesu la mo mato sa fa lo mo ia sa fa mo ia o suyo le puai
Mai whaupuanga mō tātou. Ahe ore, nare winga. Nofoa ina Yesu e, koe musui o mātua. Pātu nufo lau. A mawhan whana. Sao lele, sao ronga to inai, wale au. Walua altina au auna. Ino wau whaalongo i le. Mana wanga le ngana e wala mai whewhi aunu ko. Mala tala i ata hita. Mala loto tele wha matala. I le ma whaia se te ngata ola una to ilo loo le pule ale atua. O mana tua leo upuia to ese. Upua. Paula Paula tali o ceremonia. O loto nei tau fiati o matano. Nei a fai mo suina te au na mai a tau no tanga o tala nei. Hau te fi faia se me tasi pale to mo sau pule. Ina nei peo se me whaata wana ina lo wanga le lei mai. Ina whai me loto. Tā lo whai le mana. Sa nau e ta hauwhi mai. Aisia. Le ta hauwhi mai na ona saua nofo mai. Ane mai paulo. Ina ia au auna mai ia ta au tala le lei. Ale au auna. Lo mana ole. Mana ole o ngastoto ma. Weni ma. Leao, Anisi mo to. Tau fi mai Uatea ngana tina. Si awala mai le, ngalo le tua. Malole yo e pule le tua. Lo so to fi ngalo pe masani a sofa pe nei. Le pule le tua. Mai le si na te to lo lo pe fa foi le pule o to. O iso ta tu na. Faile, filmado le ku. Le una auto. Le una auto le ku. Ai, o fia mo le au Valuao. Fa nga auto ese. Do bona nga le o matua mo o la fat nga. E fa o wina la o nga mo te ku. E o lo fa ya ku. Le no Paula ta o fia ta male. Ina ia sauna ona nofo eu tafu. Não e tau fi au ona. Nessa faina eu pua tato. A faia mai le pua so fua. Le nei mamaru tato. Le o seu la mai fasa bili. Ane ola mai au ona. Ina ia ta ua maina le ava noa ma taimi ma le ola mai le. Ona moni le o pue. Io ne ero fatto otto nena si e tu es au ona leie mo fa mau fa mai ne tau mo te ora fo fonga na le tua mo la ngona ta tu tina Valuao va fetai na una ngai pulena ma tu te misia oi yo winga malu yo safia atu te misia o pulena misia o Alofa ma futanga fanga ngala ora o fanga ya o mai lo so fua ya mato yo ngai no fo ni yo ya weni ma esto mira ye Tofes falei vai so uma ya la so silo mo por pinco ya ama va ai o mal pinco vai so ya ma va ai foi ya Valuao o me sa so fia ya o le fa poponga o fa ya o lo to ta o fia te no problema vai a ma o ya o no mai ya ta no tanga kala le pule oi ni peo se me whaka wana wina o whitinga Alofa Munion maranga tina anga leile tua ia me yor upu e whaine afa
sei ata e to tore ata ya wharia so for whanau e masira whi au o ngā luenga to e se e o mātua ma le whatu ma le whiwhi tau lau la wha Moimoi o stau langa e kua e ala i kua o i fua ia ma le tina se lau tolu pese tātou te pese ai a umal pese le so lea ma le ukwha mawhan whana sa unia le whewhi au matua nei pulenga sunga ia i ore no maniti a mai al pese se lau tolu sunga tolu
O le launga le suafa mamalu o le atua le tama. Le atua le aru. Ma le atua le angangsa. Amen. Ua maua le matua o le launga ma le tusi sa faita wina. Mai le whea ngai ngā fōu. E peru I lona mata upu e iwa. Hawa o fili lona whai upu e lua sifuru ma le fitu. Whaafonga maia au te toe whaita wina. Pei ona tō whia mō tangata I a tasi lo lātou woti. Ai muli ane o le whaamasinonga. And as it is appointed for man to die once, but after that, to face judgment. Au o manatu o se whaafisili. Ua e tāpena, ua e sau mō ia tōwhinga. Ua e tāpena pa ua e sau ni mō ia tōwhinga. Are you ready? Are you prepared for these appointments? O pal tu se le fa alo. Mai tu se sao e pe on tala no mai e le tatu matua. Le wa fai lo manino mai. Wa uma ona fata oto fo fuanga. Ale atua tu sai mal soi fo lau o lana tangata. Pe te tali tonu I le atua pe le ai. Wa uma ona fata oto fo fuanga. Mai lua to finga. Wa uma ona atofaina mo le tangata. Fa mai le tu stalo e peru. Wa uma ona to fia mo le tangata. I le neolanga. Tasi lo na oti. O le tō whinga mō le nā. Muli ane o le whāmasinonga. O le tō whinga lo na lua le nā. The Bible says that man is destined or appointed to die once. How many times? Once. That is the first appointment. And after that to face judgment. That is the second appointment. Na whapena fo kirisu. Whamai wa tasi lava o na abatu o ia mataulanga. O lona winga na whaatasi fo o na maliu Yesu kirisu. Ina ia maa ngalo yang sala to tele. Pe o na tāu o whaipu e lusi fulwala. O le mori maua le tu stala e peru. O le taulanga na whai e Yesu lona toto. Nā sa o lava o iei le langi. Ina iei loai o iei luma o le atua mo I tātou. Ta mai ele iulu atu I mea pa ia. Mea na whaia e lima o tangata. Awa o mea ia o nā o ni whatusa o mea moni o lo I le langi. Christ did not enter the earthly tabernacle, which is only a mere copy of the heavenly one. But he entered the very presence of God on our behalf. O le mafuanga. Ona o le whatinonga o taulanga masani o si taulanga sili. Sa whaatasi o na alu leo si taulanga sili. I le mea pa ia e tau o le Holy of Holies. I lea tausanga ma lea tausanga. Ina sei whaasina sina toto mea o lai unga le Nofoa le Alofa. Mo le whaamanga lo ina o anga sala le Pe tai o leo foina e le li o lona toto. Me lei toi manao mia ia whainga. A wā ana wha pena. Pa wā o so atu e ia o ia lava. E whai matausanga. Matauranga. I lea tausanga. Ma lea tausanga talu mai le amatau. Tai wa lava le taulanga lea. Wa ato atoa I lona toto. Ile ua whai o ia ma taulanga e tasi ai afe. O le taulanga e tasi,
ai winga ese. Taulanga tasi, tūlanga ese, mai siri ese. Wa lava ia ina, le tasi le nā o le taulanga, mo le lave ina o le larolanga. Jesus' sacrifice was of such a superior, ultimate quality that it only needed to happen once. Whape ona whaatasi ona maliu i Yesu mo le lawe ina o ngasala. I lona soifua whai taulanga. O le taulanga le nā wapa ia ma maalia I luma o le atua. Lea fo I la watofia mo le tangata. Tasi fo I lona oti. Muli muli ane o lona whaamasinonga. Death is a divine appointment. It is a part of God's purpose in our lives. And God calls each and every person to die at some point in time. Lona winga wa iai le fuafuanga le atua, mo lauso I fua maraola, e iai le taimi. Ua uma ona tō fia, ua uma ona fuafuina e le atua, e Valuao nai oe ma. Ma e le ai foi seisi, e soi fua pele nei larolangi e whaavavau, le ai. Nana whamaile tō seo whai la unga lona mutau koe tolu, lona whai upo e lua, o na pō ai whanau mai ai. Ma o na pō e oti ai. O na pō e toto ai, ma o na pō e liai nai le mea o toto ina. O le fufuanga lea leo manino. Mai ai le taimi. Tātou te tuua ai le nei lalolanga. Ma o tātou tutua ai luma o le atua mo a tātou whaamasino. Kore nito I lua I lona matau koe 5 o lona whai koe 10. Whamai a wā tātou te tutu atu malawa I luma o le Nofoa whamasino o Keriso. Ina ia tai tasi matalia le mea te tawai e tusa maana a mio na whai. Ila tino, bele lei, beleanga. Every one of us will have to stand before God and give an account of our lives, whether we did good or bad. And we are all to appear before the great judge, and we are summoned to answer questions. Whatever is done in secret or in the open, God is taking notes. And God is going to judge you and I on them. Lava lau mea o whaiwha lilo I lo vāma lo tōlua. Lo vāma lau whanau. Lo vāma o ainga. Lo vāma lau whaiwhi au malau au lotu. O lo mai tau uma e le atua. Neo I mea tātou te whaia I lumo o tangata. O lo tusi tusia uma e le tusi. O I le langi. Se taimi pe a uma o na tātou talia leo rua I tō whinga leo le oti. Whamai o ngā ruenga uma la ia e pe o na whaia wha lilo. Pe na whaia I luma o tangata. O le a muli mai ia te oe maa. Ngā ruenga ia o le a whai loa muli mai. Pe a tātou tutu I luma o le wham sinusi. I le taimi o a tātou appointment lona lua. Mea le awa I tātou, ona tātou mātala. Ona tātou wola tā pena. Mai o tātou I loa, le tu ainga o langa ma soifuanga o lo e soifua o tātou wolai. Nanga ele taimi, e Valuao mai elo matai. Wata tāua ona e awa yatu, I lau tō whinga mō mwalea. Mulmuli ane o le whamasino. A o le fisili. Whape I mai sau tā pena penanga. Whape I mai sau sau ni uninga. Wa e sau. Wa e tā pena. Mō ia tō whinga.
How are you preparing? Are you ready for your appointments? We are here today, but we don't know when our first appointment will be. For some of us, it may be closer than you think. But life is at best is short. O leo langa malona mātango fie pu lava. Awane ingaro wa uma ona tō fia le tangata ia tasi lo na oti. Wafo o le oti se tasi ale nei o fuafuanga poto le atua. Lea o uma ona ia ele taimi e to tofi ai tātou te tō tasi. Tātou te attend ai, pe tātou te tali ai, ma o tātou awai atu ai. Ulono winga o le oti le tino o le taunu unga lea o tangata uma, ma o lea foi tō finga po le appointment, le mawhai se tasi o na Alofia. Pei o upo la o fuelo loa le atunu whamai o le mua e le fuatia, o le tau e le maseua, o le purufana fo e le Alofia. We all have an unavoidable appointment with physical death. And after our death, then we must be ready for our another appointment, which we must all stand before God and give accounts of our lives. It is not according to any man's time. It's not according to a doctor's time or even Satan's time, but according to God's appointed time. O fuaina lo walawina malo walawina le fua lea maliu male oti se taimi te finangalo ai. Po se taimi o te manao ai. Po se taimi e whai mai ei se tasi. E o ai le ti apolo. Le ai. A o le taimi ua atofa ma fuafuaina e le atua. Ka mai le tusi momoa pe telu iluna mtaupu momoa whai pasu fitu. A whai tātou te Valuao atu le tama. O lena te le whailonga ina tangata. O lena te whaamasino e tusa i ngā ruengata. Ngata tai tō tasi. Ia o tōnu nofo male mata. A o tō au mau le nei lalolangi. There are no favors. No favors. Aua foi ne manatu se tasi. Ngā te lo wina le fina ngalo le atua peo na feta lailo sa ngol tātou tuina. Aua foi ne manatu se tasi na te toe tō loa le fina ngalo le atua. Ona wa efefe i loti. Ona whapea te le sauni i loti. Pe ona whapea foi e lei mahe anya ngaluenga le lei o whai. There are no favors. And the appointments we all have is something called death. This time is our beloved Valuao's appointed time. O le taimile nei o lea wa tali Valuao i lona tō whinga mōmua. She has already attended her first appointment. Ai whai mai o ana ngā ruenga le lei e pe o na mori mawina le nei vai asu ma le nei asu. Mea la ia o le amuri atu i a te. E mawhai ona e suia appointment a lau fo mai. E mawhai ona e le awa i atu seisi appointment po sau interview. E mawhai ona e cancel ina Anisi appointment mani tangata na fuafuaina te lua whailo ai. Ai le mawhai. Ona Alofia le tō whinga o le maliu ma le oti pe ao mai. You can change your doctor's appointment. You don't have to attend any interview appointment. You can cancel any other appointments. But you can never cancel, postpone or pass on your death appointment. O Leali'ie'e. Toi titi a whawhiti Leali'ie'e lana appointments mua. E ala ilona maliu.
E ona ia ngani ai ilona tama. Ave esele nei ipo ona ia tau. Ole au inumia. Muli ane na toe fetalai ma toe ai oia tu lona tama. Awa. Awa ia nei whaia lo lotoa lo fina ngalo. Lea na tau no. Lea lava tō whinga i lona maliu wha lava awa i lungo le satau. Lona maliu marona toe tū manu. Lea ua whapa ia ina ai tūnga mau e whātua ma e wa tali tonu ia te ia malana whaola tau. Ma wa ia sāu ni ai lo tātou wola e whaavau lona malo. Pea pasira lau wha masino. Whamai tofi ana po, ile tūse Ioane 5 lon whai pelusfunu wha e moni. O te whai atu ia te o tau, o le wha longo mai la upu matali tonu ia te ia na ia wina maia, wa ia te ia le ola wha vavau. E le o foi ina wha sala ina o ia, wa o atu o ia i le ola sai le oti. Naro na winga, pasi lau wha masino, e le o ina wha sala ina o ia. Wa o atu o ia i le ola sai le oti. Ngā whio nelo tātou wa li i lona Nofoa li. E wha masino i e ola ato me e woti. Tusa mga ruenga tangata tai tō tasi. Pele lei. Pele anga. Yanga o mauna tō whia mo tangata. Ia tasi lo la tō woti. Muli ane o le wha masino. O e tā pena. O e sāu. Ono Yesu. Amini. O le pese 5 sfumantasi o le atatu toi pese ai. 5 sfumantasi le pese. Tātou te pese.
Ia te au le ava male. Whāloalo le tūrai e tuai. Le loto maua lalo. Le paia malu le tapo inga malu. I le nei tae au. O te whatalo whaatu le lau sunga tu i te whatonu. Ai mai se lo wa i le tae au. Whatalo whaatu fu le paia maua lunga le tapo inga. Le paia ia inga lua. Ai mai se ka le sia mo mafuta mai ni nei. Tai au. E fasino tonu. Le tina matua o tina te akono. O tu malo. I nei tai au. Ai o te le te ina la mangaloa. Matatala sa afi. Le na ifo iai la inga sa samani. Au te mua no whatu lau le paia la inga lua. O paia mangafa, tau le langero tau ainga. O le ale o yesa matu tala. Sau se taibi, no whai leo se sui o le pulenga. E whai leo inga, se matu tala le yasu. Awa filifilia au, e whai mafufonga, o le pulenga sini sifu suatu sunga to i de fatonu ai mai se la ufainga lu ngat stofia le tua le fale fitu al pulenga nei e fale nei se me alu fatawa la sunga to ese tapa force wafa le tulvali wa tapena ina ele sunga to ina fatonu male ulenga nei se me Alofa whatau waa. A wāre aso man wha Moimoi le tina te akono ia Valuao. Uatea Anisi Leali'ie'e. I no le toi taimi, pe no le toi aso le nei aso. O tau ni meina le lua whetala. I tuina atu i o auto ese, au sunga le whengi taulangi. Ma le pai o lo tau ainga. Ia, manu e tere lau sunga te tai o sandinga. Ma le au vai nei aso. E soi fōma i mbuia. Te wāonga nei aso le. O le ungar pulenga. I le na o Valuao e o iar te akono. A le ungar al tato pulenga e masani ai. I le tō whāri diwa. O iar o whangara o whiwhi au, te kontohina. A wāom te akono. Na tō whāre a. E le swenga me Alofa e whawhaweta. Ana tō whāri leo, ia lewa. Tai ei kua wau, e whai ma sui ole, tātu pulenga. E manatu ina whatau wā. Ia ia nanea. Alenga mbele, me Alofa le tātu pulenga to ese. E aso sio tātu tina. Aonei, i tilo atu i le watu. E dos fulu lua. Ia aole te pilena sau no mai to ese. Langu mau el tatu tina, la foltor. Ile el tatu ava noa. Ia la pule fai au. Sau ni ngai le fanua maliwe. Sau ni ai sunga fai au Valuao. Ia pule porate me ave silo matua nei o tatu o tatu tua ia. Ya after one silo motua la foltoro. Ya pura o sunga fe autos. Te mitato te anga ia i fa no mliu. Ya na se funi no te foi tatu te oi. Alo te leo tatu au nom ta pena na fai. Ya aole le kaida rua. Ya la foltoro la leo lo. Pai lo atu. Leo e fa msuiole. Alo tapo inga whaftai putele, pai au aina lua, te mao le kalesia, sunga ya kolia, sunga ya Valuao, e leo poto ina e, nare te leo le vai atua, te utala mo le whaaloana, nare te leo le pulu, ale ni sewe le maru, maru le aso tātou tina, sumero sunga i to ino maru, pa iara u whengaruenga i aina lua.
Ya, mis for tātou pulenga i whai au mao, tia kono, tia kondoina, after tele more, tātou whamaruina o le aso, tātou tina, for mawhtanga tina, pulenga wawhteto e se mara whai pese, ya, mis for le, maktai tā la au, ya wao ngai, tā le nia Valuao se tina, ya, le aso, e saunga tina, oi wawhte tele le, a wawhitwhilia le sunga ya nepo sa moria tā sanga, if our Compton, ya mes foia, if our Riverston ya te fau, ya mole la mona mosue, ta penanga le yasu. I wafta yorina, ngone fai fa mo tuor ta ku kulenga. Ya wolongo tino mo tangi le leile up. An misterio le. Mo ta to first appointment. If a milk of when, ma yesu talo mata. You never know. It could be any time. But this is the mystery of life we are now facing. You ever built a sangalea? Yeah, I've ever known more than you see the appointment at the one. Oh, the owl yaso. Yeah, a pena tato. Now they're doing Lord, they made an appointment or not. First appointment. Could be any time. Ar fe Uatea fa fan mai fa te tele yorina ya ile to ya nga ya Valuao ya lawa to nula na appointment mo the second appointment we don't know when ya ha to nu ar fe fa fan ya mo ta to uma. Thank you so much, my Tongan friends, Samoan friends, always here with us, not only in funerals but other occasions. They always offer the service for us. So thank you so much, Toko, for your service today on Valuao's funeral. Aloha, mea tu ese, la te me whina loia, me wha, tau me tu ese. Ai, pa fonga mai de sa no ngar fi au. Mo duar mo na tu version te nei sa fermato fon. Ma ya to va ai do atura au mo atu. Ya no tu muri ai do la. Ata tu va ya tu lo wala tu ta vale mari. No wo te mi ta tu te aver ta tu china. Le wa mai ya sa no ngar fi au. Ta tu mapu fale fa sin fa sa veli. Ya mtatan lor tangata mfisili po aferon time na appointment ya what lor ta vale na budget po lor ya ta vale se ara fa na do ngama ana to faina o isiele fa ai boy nei ele fa ai boy nei sa ni mai fa ai boy or no maliu ala faina. There are two different services. Sounding like that, and it's sounding for the move, the last and I'm twist. And that fire tattoo sounding like that, you know, tattoo one idea for that, tattoo via to know what to Tavale, tattoo bully Malola here, ever tattoo Tina, no for the mouth. You're Malangatina, we miss you so much. My to sa uni ngol matu tina after tele le pua awalo ma na vanga ni ta le mo Valuao anga mo matu wolo hola foi mau la ona o matu e ona fetala ma dala matalo e lo volte mio matu appointment e le fa mo to sa uni ngol tina lo no fo ta ya tu mato pata unu monguia mo ya fa penao na i ume fa sisi no lo vi inga ya ru mo mato mo nei mo via mo file mo la o fiole ko te ma anga le sisi eso ya su ke riso lo mato li ma fu nei mato lo la vanga no pa ia nei ma su ma e o fa va
going to do with this one here is put up inside out. Just so what happens when you wrap it, you'll end up with this here. Okay. Yeah, so it's best to take it off. Take it off. And we put it on top. How can we get The flowers on top of the copper, because we need to put them on top to hold it in place. Do you know where it is? The flower that went on top of the copper. No, it wasn't with us. No, it wasn't with us. It was in the church. You have to ask somebody. So, the flowers on top of the copper, they're the ones that we put on the copper in place. Someone in the church took it, but we don't know who. We put another flower. We can take the mat up. Well, it's even better. Yeah, we can take just take the mat up. So when it goes down, it stays together. No, it's great. Until we get the top. Che ho solo io così. Lo uso na ni. Tapi nung inay na may. May pinang frame may kasi pang. Dala ka po namin po.
Guys, are we starting? You're right. And that's where we're going to put the casket on the bar there. On the bar. And come around this way, Jack. Come this way, so it's straight. Valuao. Pauso. Order. Easy. We'll give you chicken. Hang around for a sec. We'll just check that it's in the right position. We might need to just Anisi Anili. Pipona. May pipona din. Masay ko. Hold on. The ones that are switching ends, but they're going to put it in the same. No, put it on top of that once they wrap it up and put it on top. Just one. Anisi. May pa kabay mo ulit. Inakamay. Ano mamamay ka po siya? Mamamay daw sa may makitaw niya. Kaya po siya. Alam mo. Kasa para alam mo. Thank you, John. Is that okay, Joyce? Yeah. Come a little bit closer, please. Come a little bit closer. Yeah. Thank you, ladies and gentlemen. Come a little bit closer. Thank you.
Mai ele li. A se il fo ele li. Ia wha manuina le swaka o le li. Leo tie, fe o iai lo manu. Leo tie, fe o iai lo tui. Au e te fefe, wa u le mua ma le moli. O le ola mi lava. Sa au oti, pa au te fo. Si ola e whaamavau lava. O ia te au koti o leoti. O se ola. Wa ono le pule tonu a le atua. Ona lofu tunu o tele. Wamina atua ia te ia. Le ngango lau au auna. Le tuna ia Valuao. Le au tātou tui nā atua ino na tino le kunga mau. Le ele. Le fuefu. Ma le fuefu. Tātou te tali tonu ma le mtua wha Moimoi. I le fuetu le ola whavavau. Ono lo tātou wali'i i Yesu Kamiso. Le nata li ua tātou nei tino o le anga. Ina i whaia e whakatau o na tino māta ua pie. E kusa ma le mana. Nā te mawhaia o le whakto i lalo ina ai o le oma ia te ia lava. Le ke miso e. Oe o le tupu malu. Oe o le alo e whavavau o le tamaa. E manu malo i ti ngā o le oti. O na whaawanoa ina lea e oe o le malo o le langi. Mo ta ngata whaatua o malawa. Ia e woti oina li. E mata i nei o na po. Lea lava, petalai mai ngai lea nganga. Ia nātu malo lo, ia nātu ngā ruenga tinga. Wā fōi o nātu ngā ruenga. E muli ia te nātou. Wana au na fōi nātou te au na ia te ia. Lātou te wawa ai atu fōi o na whonga. E iai fōi o lātou mua auru. Rona sua. Tātou pese, musa la onu waki. Soe tōpō ina oe. Ua saure i tu moe malolo. Mau ka ngata pa ia. Malona te tū ma mau. O mai ai le ola, ma le ola ata li, e le mala malama. Mātou te ole atu. I e ta lia mai le mātou Pakistai me la. Ono le nā manu māloi loti ma tu ma mau. I e sauria mo i mātou.
mai lātou umau e umoi lona suafa. E tā fia I mātou de mafutanga whaapawau. Whaatasi mai lātou uma. E lo si o mbia na ufio I le nangi. Ina ia whaatasi ai mātou maia. O le taitū ma le ola. O le o lo soifo tea. Ma o lo pule au au o whaatasi ma na ufio. Ma le anganga wha ia. O le tua to tasi whaapawau. E le eisi ngā taanga. Amen. Kire mu foi mai le tua. Lo si lava I me o mai manatu I ai. E leo leo ina ai o tau loto. A toa mo tat mato mafau fau. Poto ma le alofa o le tua. Molo na alo Yesu Kiriso lo tato wali. I le manuia o le tua le tama. Ma le alo ma le nganga pa ia. Ia o tau pe lava. Ia so uma e le au noa. Aleluia. Leali'ie'e, kai masui kona, aina na loa. Wala kwai na Paulo lo sunga ko makoina. Pakong ya kileona mo pakua. Bese ko makoina ya piu koria. Pakua. Ya mese, ai maulunga. Pase lua fiona sia kongo. Koina mala ko pakua. Una fa penaina. Mala ko pakua. Ai maulunga, ulenga, sini, sifo. Ai kangangi foi, ai ole kalesia. Claire. Pese Samoa pak. Amaya. Papa nai lei. Ko la ho. Yo sauia ai no luas ka ko kama. Ya pai ai ka ko kala me patakia mo. Me yaso me mano lap. Vai chega mole. Para falar. Para como mas se pode chegar aí comigo para fazer uma coisa legal aí. Fica querendo vai jogar com o Samoa e a pegar no vai para ao farol a continuar como eu lá
Whenever you're ready. Come on. Ladies and gentlemen, if you'd like to move over that soft headstone or that side, please. No one can stand in this area here. Sorry. You can stay on the other side, but you can't stay here. Sorry. 30 minutes. There you are. Yeah. There you are. Whoever owns the grey land, if they could move that, please, either down the road or up the road. First down a little bit. Thank you. Just put it on that line. Fire. Leali'ie'e
But you know that you did something that you would do.